kaddo ka ve phandani li deposit representative no hin pan cardom nang pajer iglo cardom la sinelini ngarong pik anlo pini berta nang le tom hananga thanja bang ke ening karkar lab lo yo Singhason Karbi Jutang Aterank la pen ke Disobai Youth Club alang le tom hen pen patir pi pon si ingdeng si Singhason Fest paduponji festival first Singhason Festival 2024 laka nipai bangke trok si nerkep mati jonga ceklo padupon po lani thomsi paduponji do Singhason first Singhason Festival paduponji adim lake Disobai playground se paduponji la se kado ka veta nang letum chisig dingon la penela bang so amme hut rong aje hut ilitum thekponong ji Miss Singhason ta padu ponji yu okor jang atum arje keme tum sepate dun ingnon nang letum cepeklang dunji ning hang atum an registration fees bangke 601 rupees for manam 50 rupees total ke 651 rupees dolo polodang te Miss Singhason anong enang letum suri keblong po lapen ke second prize bangke 7,000 lapen third prize bangke 5,000 rupees long pon po la sikado ka vistame chisig dingon ke lang dunji phan la pe chapati dunji tum abang pido ana phan tan lihin pen all the best nang pajer dun iglo yo non la tarje ke me tum sika hai you okay fine lapen ke labang so festival hot earning ang sam lo pulutang te cultural night doji 6 arni bang reception 7 ajo bang ke lunse pita doji mesen lunse pi lapen ke nerkep ajo bang ke laso ajo ta cultural night doji lasi neli ta chetong non po neli non pa se ka chisiklo yo lasi ka to ko beta chetong iholo nang ingdeng si Singhason Festival 2024 bang eletum chitom ik veg nang Disobai patua klamalo lasi alang letum Singhason Karbi Jutang Aterank lapen ke Disobai Youth Club alang letum haneli ni sampik alang letum berta nang apa lepot nilita cetong non ik vegi ini ngarong ong la sikado ko beda cetong holo nang dai cesik ding na la non December cek lulu mati jong ha 6 7 8 ning dolobo cetong holo nang kardom yeah nilita doji deh ha special woo